Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир иазнархиоу адырраҭара «Оперативтә ҳәаа». Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿы оперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Октиабр 5 рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу Аҟәатәи абжьаратә ҷыдалатәи амилициа ашкол аҟны агәырӷьаратә ҭагылазаашьа аҟны аҭоуба ашьҭаҵара имҩаԥысит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа, аусбарҭақәа рнапхгара, афицерцәа аиҳабацәа, аҭаацәа, аҩызцәа зегьы уахь имҩахыҵит акурсантцәа рҭоуба ашьҭаҵара рыдырныҳәаларц азы. Аҭоуба анышьҭаиҵа нахыс дарбанызаалак амилициа аусзуҩ ихы иадиҵоит ацәгьоура даҿагыланы ақәԥареи азин леишәа аҳәынҭқарра аҟны ашьақәыргылареи. Амилициа аусзуҩ изы аҭоуба ашьҭаҵара амш ари даара акрызҵазкуа хҭысны иҟоуп. Уи амш инаркны иара ижәлар, иԥсадгьыл, азакәан рымаҵ аура ихы азикуеит. Насгьы аҩныҵҟатәи аусқәа русзуҩцәа даӡәыкны даарылагылоит, уи иусқәа рыла ауп авторитет ширҳауа, амилициа аусзуҩ ихьӡ ашьҭыхра шилшо. Ибыдкыл аҭоуба! При охране общественного государственного строя. Сара, Дагәызиа Саида Тимур-иԥҳа, Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаҩ аҩныҵҟатәи аусқәа рмаҵура салало, сазыхиоуп аҭоубадкылара. Ҭоуба зуеит! Аҵыхәтәанӡа сыҟазаарц сыԥсадгьыли сыуаажәлари рмаҵура сазыхианы ишысыхьчо ԥсыцқьала, фырхаҵарыла, леишәа бзиала, зегь рыла сҿырԥшыганы схы шаасырԥшуа, сҳәынҭқарреи смаҵуреи рымаӡеи рзинқәеи шысыхьчо, сара ҭоуба зуеит, исыдырҵо адҵақәа ҭакԥхықәрала сышрызнеиуа, аҳәынҭқарра аусԥҟақәеи аԥҟаԥҵәақәеи рынагӡаразы сымчи сылшеи сшамеигӡо, иаҭаххозар, сыԥсҭазаара ақәысҵоит аҳәынҭқарреи сыуаажәлари рзинқәеи рзеиԥш мали рыхьчара. Сҭоуба знымзар-зны еилазгар, лахь сыҭахааит аҳәынҭқарратә закәан инақәыршәаны. Принимаю присягу и торжественно клянусь до конца оставаться Аҩыза астарший лейтенант, акурсант Дагәызиа аҭоубала дылкылеит. Игәыдысныҳәалоит. Дисциплинированным, бдительным работником, образцово нести Аԥсны аҳәынҭқарра амаҵ азызуеит! Балага ацәаҳәа! Ааи! Иахьатәи аныҳәа, ари ныҳәа дууп. Шәа шәыҷкәынцәоуп, макьана шәыхәыҷқәоуп, 18 шықәса роуп ишәхыҵуа, аха шәаԥхьаҟа аԥхьатәи ашьаҿа идуны иӷәӷәаны иҟашәҵеит. Аҳәынҭқарра амаҵура. Уи еиҳау аусура ыҟаӡам аҳәынҭқарра аҟны. Аԥсны аҳәынҭқарра дунеихаан ишахәҭоу еиԥш ашьапы иқәгылаӡом аҩныҵҟатәи аусқәа аминистрра аҟны ишахәҭоу аусура ҟамлар. Шәарҭ аҿар иахьа гәык-ԥсыкала абри ҭахны амҩа шәықәлоит. Ҳазшаз сиҳәоит, хьымӡӷ анцәа ишәимыргааит. Ҳара ҳганахьала иаҳхәҭоу зегь ҟаҳҵоит. Еиҭагьы гәык-ԥсыкала шәыдысныҳәалоит. Ҳазшаз игәқәа шәымазааит, ԥсымра шәагымзааит, хьымӡӷ анцәа ишәимыргааит. Смирно! Место строевые! Шагом марш! Шаг! И раз! Оперативтә информациа анагӡараан Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа сентиабр 30 Адлеиба ихьӡ зху амҩаду аҟны даанкылан атәылауаҩ Коӷониа Азамаҭ Владимир-иԥа, Аҟәа инхоз, 1993 шықәса рзы ииз. Уи Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь днаган, анаԥшыхаҩцәа алархәны игәаҭараан, икьаҿ аҩныҵҟаҿы аџьыба аҟны ирыԥшааит ахәашьац ԥшшәы афҩы ҷыда измаз амаҭәашьар згәылаз аилаҳәара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара-експерименталтә центр аҟны имҩаԥгаз агәаҭарақәа иаадырԥшит уи арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана шакәыз, иара убасгьы Коӷониа амедицинатә ршаҳаҭра инақәыршәаны ихаҭагьы уи арҩашьыгатә маҭәашьар идкыланы дыҟан. Изакәанымкәа арҩашьыга адкыларазы Аҟәатәи аӡбарҭа ақәҵарала Азамаҭ Коӷониа административтә баандаҩтәра иқәҵоуп, 15 мшы ҿҳәарас иаҭан. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыҵәахра, раахәаразы Азамаҭ Коӷониа иганахьала Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Аԥсны ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа, 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа ирылшеит даҽа партиак арҩашьыгатә маҭәашьар метадон лагаҩа зго рымхра. Октиабр 3 рзы оперативтә информациа анагӡараан Гала ақалақь Арӡынба ихьӡ зху амҩаҟны аџьармыкьа азааигәара даанкылан Гала араион Сида ақыҭан инхо. Уи араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь днаган иеимдаразы. Иаанкылаз 1974 шықәса рзы ииз Хәырцылаа Бадри Ремик-иԥа Аԥсны иахьаҵанакуаз лагаҩагара азин иҟам арҩашьыгатә маҭәашьар умоума ҳәа ирҭаз азҵаара аҭакс исымам иҳәеит. Аха уи игәаҭараан иара иитәыз имаҭәақәа иеимаа ихатәы маҭәарқәа зҭаз асумка аҟны лымкаала имҩаԥгаз агәаҭараан аимаа аҵаршьаҟны амилициа аусзуҩцәа ирбеит ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаз 32 лаҳәара, иара убасгьы быжь капсулак Аԥсны иахьаҵанакуа ахы ақәиҭны заахәара, мамзаргьы зиҭира азин иҟам ахәшә џьбара «Лирика». Имхыз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа аминистрра аҭҵаара-експерттә центр ахь инашьҭын аҭҵааразы, уа иагьшьақәыргылан иԥшааз амаҭәашьар шкәакәа метадон шакәыз, акапан акәзар, 14,34 грамми иҟан. Оперативтә усзуҩ ахҳәаа злаҟаиҵаз ала, зыӡбахә ҳәоу арҩашьыгатә маҭәашьар ахәԥса 700 000 мааҭ артәоит, 220 инъекциа алҵуеит. Уи Урыстәылантәи Аԥсныҟа аҳәаа иахыган иааган. Бадри Хәырцлаа амедицинатә гәаҭара дахыжьын ареспублика анаркологиатә диспансер аҟны, уа иагьшьақәыргылан ихаҭагьы арҩашьыга метадон илаҵан дшыҟаз. Уи азын иара Аҟәа ақалақь аӡбарҭа ақәҵарала 15 мшҭакрала административ хырхәра иқәҵан, аамҭала ауаҩы иԥхьакырҭахь днагоуп. Ари аус азы аҭҵаара мҩаԥнагоит Гала араион апрокуратура. Декабр 4 рзы Гәылрыԥшь араион Ҵабал ақыҭан оперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа даанкылан, аамҭала ауаҩы иԥхьакырҭахь днаргеит уаанӡа изышьҭаз Гари Дгебиа. Адырра злаҟаҳҵахьаз ала, март 7 рзы Аҟәа инхо Дгебиа Гари Ноча-иԥа иҩны имҩаԥгаз аимдараан иԥшаан, насгьы имхын амина ԥшаага, аноутбук, атиунер, астационартә телефонқәа ҩба, быжьхык зцыз анапыла ҟаҵара атапанча. Иаанкылаз иганахьала имҩаԥгаз оперативтә ԥшааратә усқәа ишьақәдыргылеит иара ҳазҭоу ашықәс февраль 27 рзы имҩаԥгаз аӷьычра дшалахәыз. Усҟан Аҟәа Москва аҩны амаҵзуратә уадаҟынтә аноутбук ӡан, иӡаз аноутбук имхуп. Аҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшааратә ҟәша Дгебиа Гари иганахьала ҩ-шьауск акны еидкылан, абџьар изакәанымкәа аҵәахреи аӡареи рзы ашьаус хацнаркит. Уи аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала ахьырхәра изалхуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа аара ирыду изыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит. Аусӡбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.